Yo, dak kaki kamu dak, kamu dak suruh dia joget malam bae. Sikak, Dik. Au. Marah kades tu ah, bawah. Ah, jadi jauh-jauh dari Jod dia tadi nak joget. Nah. Jangan ribut bae, bagi. Yang mane? Aku ada ri kire-kire. Mah dakor nak tu pasang. Ah, jangan nyesal lagi dia tu merenung kata rumah. Aja kamu nak joget nyentuh. Ha. Nyanyi kamu kan name kire-kire. Ngaku Dayus. Nyanyi, Bri. Kita menung. Cek, percuma. Nyanyinya apa? Oh, percuma. Payo, orkes. Nyanyi percuma aja. Dati gune. Makasih.